Uyazi opa, hey, ngiyacinga kanjani? Kule customer ibikhe yafika apha. Le customer ibifikile lena yale inefika imoto. Sawuthini ngayo xa ifika siphephelena kaloku. Foni ngame ne-customer sisetyile nemali yalena fondini awunapapalasi Ndinepapalasi. uyabona mlungisi uyabona mlo bayicaba mfethu wena uba uluqabula uyabona sawuxabana thina sethu Lolo masinga. masiqale ngale efondini then uyabona uba uzawuyeza udipozithi uyotsala idipozithi lo funeka sithenge kaloku isidwetwe nantona Mayesi. khithi umthana wena mlo Kodwa abingxaki ngathi manje yile nto uka apha. Ingathi ilapha engineering. yeke ingxaki ndiyayibona yeke ingxaki wena izana 14 Okay. yeke ingxaki aleke le nto zintozana ezi Nangu 14. ngu-14 lo ngu-14 lo Ngimanza uzalo. heyi hayi suka lungisi wena wena ezi moto zilungisayo uhamba wedwa ulungisa ntoni pha vele uze nenkayo ne-toolbox yonke caci ndizawufundisa okoko mosapho kinti Yinto le nto ingako tata. uthi umntu wayo sisitatari sisishotayo apha uthi xa igqantshintsha isitatari sijika sonke mara yistati Hayi. uyayibona into eshotayo apha uyabona apha nesibhesi umxelele straight apha makathenge i-curtain tracker apha izobambelela kwenzela uba iqine macala kwenzela sitatari sibakwazi ulenduka Adibanise necucumber. Icucumber uyabona ubufake icucumber? yes Ufaka kwakhe icucumber kuzawuqina nelantsika nestatari. sizawuqina isitatari Ndiyaxelela ukuthi ichatha phana ifuel. Hayi you. Ibicarbonate of soda iyanceda nayo nokwaye because izawuthumela pha. uthethe enye into because ndiyayibona nale bhetri yehlile Okanye uthi mhlonyane. Mhlonyane. man mhlonyana umitheka le moto ihamba kahle ayingangcazeli into eshotayo manapha Man. ndiyayibona bulb holder Bulb holder. shoti bulb holder apha izawuba right yonke le funesa umxelele 6.5 le ntuka le moto 6.5 istatari singene nalapha ku-engine siqinisene le ntuka nala cucumber xa sifake la cucumber apha siyazi uba ithatha ngokuthi bhum ihambe yaye ezilalini Kaloku xa bingangcazela kaloku ithetha noba inayo into ebubhabhalaza rhanyana yo. Nokuthi emkhuze enkukhu fondini okhakhazelayo. Ayisoze ingabheki phambili. Khawuzehlo. Kodwa kunika ngibale mjonga into yoba ayisafiki yonke. Kodwa ke hayi siyaya kampumelelo. khaleni kakhe starte pha ngiyatela Yeah. ngiyatela Ndinyathele iklatshi. ngiyathela iclutch man Ndinyathele iklatshi. kutheni ngashumi ke ngoku Kaloku mamela. Ya. Xa ndinyathela iklatshi kaloku funeka kushukume nee-waypers. man iwaypers ezitheni eziiwaypers ozikhathalela ndithi nyathela iclutch Ndinyathele iklatshi. Kaloku automatically into zabelungu zihamba ngolo hlobo ihlobo. emamela fo ndikayeka into zabelungu mana sitheni ngento zabelungu andithi nyathela iclutch Opa ndinyathele iklatshi. idawuni iclutch Nantsi iklatshi le yokuqala ndinyathelayo. hayi mani iclutch iliphakathi Hayi man. Uthini? Oh. hey sisipukupuku wena hey Hayi ndinyathele. Ndinyathele iklatshi. Starter. tata wena kaloku sitikwe sikuwe Oh! Hayi ngathi starter ngecephe ihlo. ecephe Ngaze necephe. bantu esinomjuma icephe Hey man le moto ingathi bisithi. khawuze ngapha khawuze ngapha Kaloku mamela ingathi ibhale 69.7 kilometer. Iza ngapha ile ntuka. iza Ndayaqala kunawe esikolweni kodwa ubundiphikisa. Ndiyamxela ndiyaya lento ndiyithethayo. ini bamba phaa ke phaa ecamka laa ndaba izawungena ityukhamba Oh, mani unkonka phaa ebetha apha kwinantsika. Ebetha apha kwi-CV join. okay Dumisa. iza Iklatshi. eh Yathela iklatshi.
Unyathele nje. Hey, ngathi zabhida into zabe lungu. Hayi akanyiwayo. Unyathele. Ngiphinda. Okay. Hayi man. Funeka umhlonyana apha. Ye man imihlonyane etheni nale wena? Funeka umhlonye kaloku mamela. Ukhohlele kapha. Ingathi bantu sisikhohlela apha. Yo. Bafumana apha isikhohlela amadoda engenatipi. Izapha. Mamela ndoda. Hey. Hey ingxaki le. Mamela opa. Hayi man. Yabona ibicarbonate of soda. Oh, sese singakhange sizithenge nala ketting tracker kaloku iyafuneka swazi ihambe emuslim. Izawuhamba njani? Mamela uyabona basifake umhlonyana sathi bicarbonate of soda. Ngiyaqolela izawuyeka laa nto kwaXhosa. Sawuqabula nini ke ngokufundini xa iplant ingadumi ngapha? Icebo masifonele lo mntu wale moto makaze ideposit mayibe ngakuthi. Siqabule iyazi basithi quick sithenga nezilentuku. Uqalela ungaxoki 5 ke. Asizo triplate thina siyanconywa yonke indawo. And ke ngoku we are self employed. Opa and Lungis. Yes. Sayishaya ibe right. Dasenze ibe right. Ingathi kutshone plugs apha mani because benike uqhoshumba nemibane yonke. Inkanyamba hey. Ngoba inkanyamba bike yasondela ecamka le engine. No wena savele somxeleza iball joint. Funeka athenge iball joint ezinje. Ke ngoku xa ingafikeleli ifuel kaloku ayifikeleli pha from winantsika ki-generator so nayo ke ngoku neyi-generator nayo. And ndiyabona i-computer box yonke into i-right phaa computer box. Yonke into iyabaleka uyabona uyaflash namanzi akhona. Yabo? I-oil ikhona pha. Ikhona oje. Hey, akhona amanzi esiseni. Hayi mani ji. Hayi. Sawuqalela ukolisa apha. Oh, Uqalela usikolisi ji. Hayi suka. ya mntana. Ji. Noba ungaphathwa yifiva ungalokhu ucinga. Yabona ungumntu. Noba ungaphathwa yifiva kangakanani na. Kodwa ndiyakuxelela hayi. Ungiqalela iglasi zibembini qha umntu hayi. Uba right. Umzimba bepha. Qala iglasi zibembini zikakolisa apha Izawuthatha wena ngolentuka nje. Yima uyenza nalona. Hey, konjini. Ubani ngoklo? Lo wale moto naye nokwakhe. Wena sesetyile malaka nomboyanga kuye. Nomboyanga. Izipini zikhona. Lamaphara wathathanga battery apha. Hayi sekhona. Hayi kodwa asomncane kaloku thina phone ibe ne battery khona. Tyip. Okay. Hayi man. Mlungisi into osizisokolisa kangaka xa wam. Tyip. Yazi Jonga into engekusuppose siyayenza apha. Yabo? Okay. Suppose yabona kuba silinde deposit kulo. Suppose sikhupha lento isota up. Lento isota up sifake up. Kakade lo ucela ngirhamatyi mos uyamazi nje ubhela akafuna ukubhatala. Kondini ndiyaxelela into yokuba le ndoda yathenga le moto leni uthenga kwayo le moto leni azange iyise noyisa tu ingxelo kokwayo uyabona ke ayifuni thina. Hayi singenaphi kuloo nto uthi bayistart izawusiwa emaqhantini phaa kokwayo sayisemaxhantini thina khupha le carburetor sayifaka ngapha esiyazilibazisa funeka siqwalaselise kodwa ingafiki laa ndoda senza loo nto leyo. Hayi kaloku izawufika phana thina sithatha ngokubabhiza apha kuyibona uba ya siyasebenza asihlali apha. Uyabona nansi omnye urhamatyi naye umntu xa ethenge ibukubela uchicks nanke awunowuland wenzela into ezimdaka nobala ube uzosiyana into ezimdaka into ezinjena zingqunqa siziseka chicks thina. Endike wena mlutha uyabona xa uthenga imoto ngeke 500 ubothenga nabantu abazayityhala apha endleleni ngaloo 500 uyabancumpaya umane ubabizi uba mabazotyhala imoto kawume hey opa hey ayingamapolisa la ndibona loo nto leyo nam ufundini. Hey fundini kaloku thina sondle ba sibaleke umama hayi man ndithi ngombusuta lo uzise enye imoto nayo hayi nokuzisa lehamba ngayo makakazi shuta ke ngoku makafika sibone kodwa hey molo angangami ndijobile yefondini hey le moto ke sothusile fondini
Yinto nithenga imoto zamapolisa lokasondli bafu. Siphantsi ubaleka apho. Ekusindoda kangangawe ibona obeka noma imiqamela imithathu ekwisibonakala izapha abayi lo polisa. Aselanga loo nto. Oh hayi ke. Singakunceda Ngithunyelwa ngomnye umfana endisebenza naye emsebenzini. Uthi nakhe namkhenikela ithezi yakhe. Hayi sithabo. Nam ndinele ngxaki yale moto yam apha. Itheni? Le moto yam le inento yoduma ekuseni xa ibanda. Emini xa ishushu ayidumi. Kawumamela apha yimake kuqala. Uyabona imoto iyafana le. Imoto xa ilele ayifuni uvuswa imoto. Iyafana nomntu. Ba imoto ayifuni uhamba uyaqonda. Uyayimpomba kuqala kusasa amavili. Siyawambomba amavili. Yiloo nto ingafuni ustarta. Awampomba amavili uthi awampomba. Hayi lo mfana ukuthumele kahle hayi. Uyabona umlu no-Opa. Hayi baziwa apha ekuhlaleni ngokulungisa imoto. Hayi. Uyabona lo ngoquqa ufike sesigqibile nalapho. Hayi ke kuba usitsho mntanam ingxaki enkulu kakhulu leyo. Uyabona iyafuneka ke ngoku naxa sukuprice. Uyabona kuba umfutshane sukuprice nemali engathi ithe qha kwenzela ikhuli le nto. Enkulu sikubamba i-6.5 sayibetha idume ngoku le. Mari ke asiyenzi imoto i-deposit ingekangeni. Wena usinika i-5,000 i-deposit up front. Ugqiba kwethu ke ngoku silentu ke thina Yima uthi imalini le? 6.5 mkhulu. Uyabona kuba inguwe sukucingela and uyabonakala busakhula wena. Uyabo babi ngomnye umuntu mhlawumbe omngaka nge 10 block. Okay ke jonga. Siyakunceda Sithumelela ucash send. Cash send call back ontoni asisebenzi. Asebenzela amabhulu thina. Asinazo nezo lentuka. Thina sikholwa ngelentuka thikhulwa ibeka apha esandleni. Magqabe phoka belalo. Anakeshi ngozazama uthumela ucash send. Akawume ngocash send mkhulu wapho wena hamba ubuye ekhaya wena drawa lo mali ubuza ufumana imoto yakho yonke into ereg. Okay. Soka mkhulu. Khule man, utyene mavayi. Imbotyi. Thixo. Jonga ke. Uyabona intwana? Yile kaka le intyela apha kuphela le. Uyabona ngisithi 6.5 nje. Ndenza ngamabombi ndifuna ukhupha umthayi, ndifuna ukutyinya imali yakhe. Utheni ungatshongo kodwa ubungenawukwazi ukutsho apha phambi kwalo ikhona. Nemamela yethu. Mna bendifuna ukuthi iqhatha phana kula 6.5. Uthi ngalento into bayityela pha uphela. Ngesithe mna babengiqondile. Hayi bongobana wena. Kaloku uyikhupha umtshayo ukuba nayo ukhupha umtshayo akuvelanga kaloku utyela uphela. Hey phofu wawuthe ufake i-CV kani wawuthena na story sakho Ndiyaqalela into yoba ingandiyayirhalela ndakhe ndayibona nayo laa ihamba nophela. Amathinganda yazi. Itheni? Ingathi yabetha phana. Mamela. Ndiyayazi uqina into eyaziyo nje. I-security le. Awuthethe ntwinye mani wena. Umane ukuthi le ntwana lena yalahlisa yathi akuqeshwa pha ufuna umsebenzi phaka lento kaTransnet. Yiyo kanye lena le kanye imali siqomba hayi mali abelunga bakafuni ba. Intoni yona kwabantu ababelunga bafuni ba. Ibe iqeshiwe yona cha. Udibane ne-CV yakho bebakhwethe. Sayityabula. Nakucabana usula ngolungisa njani. Sakhulisa ibhetri apha sifunqile nepetrol. Ingangesifunqa ipetrol qala because ithi fika leso siyifunqile ipetrol. Ivula 5 liters. Khangela pha elentweni ebhotini. Kabe ngikhululisana later le. Sukuyikhakha i-CV joint uyaphi i-CV joint? Funeka iphume yonke lento wena mluku. Hayi mani. Hey. Funqa ipetrol le ndiyayazi into endiyenzayo. Ufunwa ngaphi kale? Ucima ndiyayazi nami. Sitekelele akabhaka station akabhaka. No. Uzangapha. Khona ukuza ngovu nami sala ndawo.